Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Apa hukum Muslim bersedekah, memberi rezekinya pada non-Muslim? Macam tak ada lagi orang Muslim yang susah. Masalah memberi sedekah pada non-Muslim boleh. Dalilnya mana? Asma non-Muslim datang menjumpai Asma punya bundanya non-Muslim, menjumpai Asma Muslimah. Asma takut nak berjumpa dengan mak ibundanya, maka dia bertanya kepada Rasulullah, Ummi qadimat, emak saya datang, wahia raghibah, dia ingin betul berjumpa dengan saya, afa asiluha, boleh ku sambung silaturahim dengan dia? Kata Nabi, siliha, sila sambung, boleh. Afa u'tiha, boleh aku bagi hadiah pada dia? Kata Nabi, i'tiha. Itulah dalil boleh membagi daging kurban pada non-Muslim. Jangankan sedekah, daging kurban boleh engkau bagi. Jadi kalau ada orang berkata Islam ini ekstrim, Islam ini teroris, Islam ini menerikan kebencian, siapa yang berbeza dengan engkau, pancung kepalanya, bakar rumahnya, ambil bininya. Siapa yang berkata macam ini? Ini bukan Islam. Islam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maka Islam datang membawa kedamaian. Bila engkau berkurban, maka boleh engkau bagi, tapi tentu dengan syarat kaum muslimin sudah dapat, yang susah-susah di antara kita dapat, tapi engkau berjiran tetangga kepada non-muslim, engkau bagi pada dia, maka engkau pun dapat kebaikan. Fi kulli kabidin ratbin sadaqah, dalam setiap hati yang basah ada sedekah. Seekor anjing diambil seorang perempuan jahat, dia ambil air dari dalam perigi dengan sepatu kasutnya yang busuk berbau kotor. Perempuan itu kotor, kasutnya kotor, pada anjing yang kotor, tapi tetap dapat pahala. Mengapa? Fi kulli kabidin ratbin sadaqah, dalam hati yang basah ada sedekah. Ini dalil berbuat baik, bukan dalil nak pelihara anjing. Jadi sekarang banyak jamaah yang pandai membolak-balik ceramah ustaz. Saya tak ingin ceramah saya ini dia cut, dia potong, lepas itu dia besok berdalil ini dalil memelihara anjing. Adapun orang yang memelihara anjing, sesiapa maniqtana kalban, siapa yang memelihara anjing, maka setiap hari pahalanya dikurangi sebesar Bukit Uhud. Bukit Uhud itu panjangnya 7 km. Satu hari 7 km, 7 km. Amal dia sebesar bisul. Maka setiap hari minim hilang amal sama sekali. Malaikat tidak masuk ke dalam rumah bila di rumah itu ada patung dan anjing. Bukan malaikat takut pada anjing, malaikat tak mau satu majlis dengan anjing. Anjing herder kah, anjing kampung kah, anjing pudel kah, malaikat tak mau masuk. Tapi yang tak masuk tu malaikat rahmat, malaikat maut masuk. Jika masjid jaraknya 15 menit jalan kaki dan surau 3 minit dari rumah, mana sebaiknya saya datang? Tak tengok minit, maka mana yang dekat itu engkau buat. Tapi surau yang dekat ini tak ada kajian, masjid ada kajian, majlis ilmu, datang. Yang penting jangan sampai surau musalla kosong daripada solat berjamaah. Kalau masjid surau kosong daripada jamaah, istahwadzat alaihimus syayatin, satu kampung itu diganggu syaitan. Jangan heran bapak setan, ibu keganggu syaitan, anak pun cakap macam syaitan. Sebab apa? Sebab meninggalkan solat berjamaah. Buat solat berjamaah, selepas itu pergi ke masjid, ada kajian tabligh akbar besar, maka ini amat sangat baik. Bila ada solat 5 waktu tapi tak ada solat Jumat, namanya musalla. Bila ada solat 5 waktu, ada solat Jumat, namanya masjid jami'. Ini masjid jami', maka disebut masjid jami' kampung baru. Dulu semasa mazhab Syafi'i,
Satu negeri hanya ada salat Jumat satu, maka disebut masjid yang ada salat Jumatnya itu masjid jami'. Adapun ada salat 5 waktu tapi tak ada salat Jumaah, namanya masjid saja, tak ada jami'nya. Itu apa? Masjid. Itu maknanya ada salat 5 waktu tapi tak ada salat Jumat. Bila ada salat Jumatnya, masjid jami'. Tapi di tempat kita bumi Nusantara muncul macam-macam istilah. Ada musalla, ada surau, ada kalau di Jawa langgar, ada madrasah, macam-macam. Itu sebenarnya masjid juga. Maka kalau masuk ke surau, usolli sunatan tahiyatal masjid, bukan tahiyatal surau. Sebab dia masjid juga. Tapi yang ada solat Jumatnya masjid jami', pahalanya sama. Engkau kenapa tak pernah ke surau? Sebab pahala tak banyak. Kenapa tak ke masjid? Sebab masjid jauh. Dua-dua dia tak datang. Ini tak betul. Bagaimana hukumnya kalau orang tua tak mau membagi tanah pusaka kepada anak-anaknya? Bila ayah kita mati meninggal dunia, maka ibu mendapat 1/8 kerana ada anak, sedangkan bakinya dibagilah kepada anak. Lidzakari mithlu hazzil unsayain. Ibu takut membagi, sebab dia bagi nanti anak mengusir dia dari rumah itu. Anaknya tak terlampau pengganas, menantunya yang dia khawatirkan. Maka oleh sebab itu dia tahan saja. Maka duduklah bersama. Bunda jangan takut, jangan khawatir, kami tidak akan usir daripada rumah ini. Harta ini masih banyak lagi. Abang, kakak yang banyak harta, ini rumah bagian kalian, jaga bunda sampai malaikat maut datang. Sedangkan yang tanah di sana, ada di sana kedai, itu bagi kami yang rezeki agak kurang sikit, kami nak jual. Wa amruhum syura bainahum. Jangan kerana sudah mengaji, tahu hukum fikah, ayah meninggal, dipanggil bunda. Bunda duduk sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda hanya dapat 1/8 sahaja. Kami nak jual rumah ni, pergi out cari rumah lain. Al-adab fauqal ilmi. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Ingat, surga. Aku ingin ikut mati syahid jihad, kerana orang yang mati syahid tak merasakan sakaratul maut, melainkan seperti cubitan pada kulit sahaja. Aku ingin mati syahid, ingin supaya masuk surga tanpa hisab. Aku ingin tak merasakan azab kubur. Apa kata Nabi? Alaka min ummin, bundamu masih hidup? Masih. Ilzam rijlaiha fathammal jannah. Kau jaga dia baik-baik, maka kau dapat surga. Berbaktilah kepada ibu kita.